Belanjanya udah. Udah. Dagangan 100. 100. Iya. Keluarga saya ada 6. Berarti taruhnya 6. Ya udah lo beli 6. Ah kagak, 5 aja. Ya. Mas. Jangan kebanyakan. Kebanyakan duit lo ntar mati. Pak, lorong beli itu laku, lorong beli itu 5. Ini apa lagi? Udah ini aja berapa ini? No, setoples lo beli deh. Nah, iya, nggak apa-apa, biar cepat. Duitnya jangan. Mau ke warung dekat. Ada di sini. Ada saya yang warung Bang Nirin. Ada warung Bang Nirin. Yang nungguin pan si Pacul. Hah? Salah mulu kalau ngomong. Memang dia siapa sih? Kumis aja ngejebrak. Bang Paul. Ya tahu, gue mah nggak merhatiin, dengernya cuman ulnya doang. Kalau nama kepanjangannya mah lain. Apa? Aliman Alimudin Tepak Liman Aliaget Neng Nong Neng Nong Kretek Kretek Gelabedan Paul. Panjang banget sih itu mah. Lah itu nama ul berapa meter? Kalau saya sampai dimarah-marahin sama RT belum lama lagi sensus. Ini ngomong-ngomong masih sekolah, Neng? Iya nih, Bang. Masih sekolah? Masih. Oh, bagus dah. Dikit lagi udah ujian ya? Iya, emang. Nggak ada gulanya, Neng? Hah? Ada, Bang. Kurang gula nih. Oh, gula ada. Bener, Neng. Enggak, emang kagak jualan kopi. Oh, gitu ya? Nah, ini juga makan sayur-sayuran, tapi alhamdulillah sekarang. Iya. Iya, namanya segala apa juga namanya ketemu dah. Udah ada namanya. Iya, buat perongkosan. Iya, makasih, Neng. Bener, Neng, sekolah lanjutin. Iya, Bang. Mumpung-mumpung nih orang tua kita masih bisa ngongkosin. Betul. Nanti kalau udah lulus ini mau kemana tujuannya, Neng? Niatnya sih ayah mau kuliah, Bang. Kuliah? Itu bagus. Ya cita-citanya setinggi langit. Bagus. Walaupun bapaknya tibang ya kerjaanan narik mikrolet. Sebab kalau namanya orang bodoh, modelnya saya. Iya. Tibang dibakal pesuruh orang. Makanya. Lu kalah sama gue sih. Ya ilah. Gue sekolah tibang sampai di SMP, tapi kita udah punya ada jabatan kan? Ya, itu udah jadi hansip. Gua Mas Had, biar begitu juga lah. Lah gua di SMP 3 tahun. Oh. Iya. Belajar sekolah. Gua dagang bakso. Lah kagak, gua mah dagang bakso di SMP. Iya. Orang-orang Bang Marong di SMP 3 tahun sekolah. Lah itu mah yang sekolah, gua mah kapan dagang. Mangkal. Iya. Bener, Neng, lanjutin sekolah. Iya, Pak. Biar pintar. Neng, orang kaya juga kadang-kadang belum tentu anaknya itu sekolah ada yang lulus. Benar. Iya, kadang-kadang kan disuruh sekolah kemana ngelayannya. Ya emang begitu kan, niat orang tua mah semua anak pengen pada pinter. Pengen pinter. Modelnya sekarang disuruh pada pinter sekolah SMP, pada bran. Ya, elah Pak. Ngomong-ngomongnya lucu banget. Iya, udah Neng. Ngomong-ngomong berapa duit tuh? Nah, Sad, makan apa, Sad? Surko atuh. Hah? Surko. Surko? Yang bener. Bukan. Itu? Iya. Suruh korok. Lu lagi, wah. Ini surko. Yang dalamnya kacang. Yang dalamnya kacang. Supro. Bego. Berapa duit tuh? Supro sama apa? Pak, Pak, ada apa, Pak? Ayamnya kagak mau mati. Ya, harus lepet. Bang. Ya, kopi gua belum minum habis. Tenang aja. Enggak galak. Lo bagaimana tenangnya? Pe, lo kagak sekolah lo? Hah? Dulu, Bu. Nya. Kopi belum minum. Nya. Ya itu komplit. Nya cerewet banget sih dari tadi. Kenapa? Tadi dulu. Lo kagak sekolah? Iya, sebentar dulu dong, Nya. Itu banget sih, Mang, dari tadi, Mang. Lo baru hansip aja lo jongkrongin di sini. Udah, ayo berangkat dulu deh, mau ganti baju. Ganti baju lo. Kalau kagak gua udah berapa duit lo? Dulu. Ah, gua disuruh bapak gua. Oh, bakal bapak? Lah iya, buat gua. Gua kagak. Yang lainnya aja apaan? Enggak ada emang jengkol. Ini apaan nih namanya? Nggak tahu saya. Nah, lo beli ginian aja deh. Ada itu. Ah, saya aja bukan gituan. Ya, ayah kagak tahu, kagak ada jengkol, lo maksain lo mau beli atau mau datang? Ah, ini bagaimana orang mau beli? Waalaikumsalam. Ini ngapa sih? Nah, ini bagaimana orang mau beli? Cerewet banget yang layanin. Paul, siapa nih genjreng amat? Lah belanja ribut aja. Iya, ada yang belanja, bisa Pak? dibantu. Iya. Tunggu, satu-satu dulu. Oh, belum ya? Lo antri lo. Ya, Lo lihat aja dulu dah. Biarin. Yang belakang-belakangan. Ya ilah Iya, cerewet amat sih cerewet. Lu mau belanja atau mau ngurusin tamu gua lo? Kan katanya antri. Pok, Iya. Pok. Antri harus Pok. antri dong. Kalau orang belanja adalah raja, Pok, layanin yang Nah, bener. yang bener jangan. Nah, lo beli jengkol kagak ada jengkol. Hei. Apaan sih nih? Antri aja dulu, antri, diem aja dulu. Lalu lah kayak gambreng. Gua apa sih? Belanja aja nggak usah pakai marah-marah kayak di supermarket aja kayak antri. Supermarket apaan ya? Ya itu makanan kampret. Kagak tahu. Nyak, saya kagak beli ginian. Belinya Kan dia. gua nyalo nyak. Gue nyaknya Saripe. Tuh jatuh lagi satu. Ah, lo mau beli jengkol kagak ada deh. Nih same. Bundar-bundarnya ada nih. Mau Kalau ada bawa Sama baunya tuh udah. Ini kagak doyan ginian mah, Nyak. Ya udah ini deh yang rame-rame. Makan kalau makan rame. Lah ini mah kagak kenyang. Itu yang dipanggil kalau di kampung itu kue rangganiang. Rangganian. Itu yang dipanggil kalau di kampung. Sekarang mau beli apaan? Cepet aja deh lo. Ini nih ginian nih terong. Terong berapa? Iya. Hah? Terong sebungkus berapa sebungkus? Ya, lu. Lah apa sih? Terong nggak ada yang dibungkus. Maksudnya sekilo apa sama? Atu. Untuk Atuan berapa? Apa 250? satunya 5.000. Ya coba itu. Salah. Lah mahal amat. Neng. Ngapa? Terong. Terong 5.000. 5.000 kali. Udah nih. Udah nih belanjanya udah. Udah. Dagangan 100. 100. Iya. Keluarga saya ada 6. Berarti terongnya 6. Ya udah lo beli 6. Ah kagak, 5 aja. Ya. Mas. Jangan kebanyakan. Kebanyakan duit lo ntar mati. Pak, lorong beli itu laku, lorong beli Apa itu lagi? 5. Ini Apa berapa lagi? nih? Udah ini aja berapa ini? Udah. No, setoples lo beli Nah, deh. iya nggak apa-apa, nggak Biar apa-apa. cepet. Duitnya jangan main, udah nggak apa-apa aja mana. Ini baunya gimana lagi nih? Ya muatin aja. Apa tuh? No. Berapanya berapa? Ya udah semuanya Ya cukup makasih, lo ya pulang makasih. lo. Yuk makasih Bang Pau yuk. Iya. Nyak. Jadi pesek amat sih nih warung. Nyak. Apa? Ayo mau sekolah nih Nyak. Lu sekolah aja kenapa? Ada apa takut lo sekolah? Ayo belum punya ongkos sih Nyak. Ya udah nih. Lah ongkos sih lah anak sekolah. Masa 100 sih Nyak? Tahu satu gila. Bang Pau gimana kan beli tahu? Mama bilangnya dong. Pok, kali lo orang jajan mau di sekolah lah tahu. Tahu sih Nyak. Kurang Nyak kurang. Ya udah. Cepet lagi deh cepet. Astagfirullahaladzim, Naik ojek ini aja, anak. Lah anak perawan dibekelin duit cepet. Ya udah. Lu bagi. Ya Nah, udah. ini. Nah, udah. Ya, Iya, hati-hati. Assalamualaikum ya, Mane. Assalamualaikum. Tunggu. Ini tahu lo lupa gitu. Ya, ilah. Wah, Iya, ada yang bisa dibantu. itu anaknya. Iya, anak aye. Oh, udah perawannya Oh anaknya. iya, cakepnya. Iya. Mau beli apa? Ini mau beli daging sekilo. Kagak ada dagingnya. Belum lihat oh yang di dalam. Hah? Ikan gurame. Lah daging Kagak ada dagingnya, belum ada. Entah apa itu? Ono ayam paling babuk apaan? Apa dia, Pak? Emang Pok, Pok. Iya. Pok. Aduh, ayo jangan dikaget-kagetin, ayo jantungan. Kalau gitu tahu udah. Pok, Pok. Jatuh gue juga ikut. Jangan hati-hati ya. Pok. Ayo lagi Jangan sakit ayam. kaget-kagetin, Pok saya mau orang lata. Oh gitu. Lah dia mah deh. Jangan suka dikaget-kagetin. Udah, Pok, Empok mau beli apa? Udah kalau gitu gini aja deh, ayah beli ini aja nih. Ini Sampul, sampul. sama ini. Ngapain lo? Ya ilah Oren sampul. nih. Ini Apa ya? bayarnya Tunggu. pakai kredit card bisa. Aduh, kagak bisa gilingan. Mana ada kartu kredit apa itu Gilingan namanya? apaan sih gilingan? Padi di sawe lo kagak tahu. Yaudah gitu makasih ya Pok ya, utang dulu. Empok namanya siapa? Po Heti. Orang barunya? Iya, baru 10 sini? hari di sini. Iya. Oh. Oh, yang dikata Pohati Poheti. Iya. Aduh. Heti, oh iya. Oh, 10 harinya. Iya. Di mana rumahnya? Ini ujung gang situ. Mana, mana? Tuh, itu tuh. Belok kiri, Oh. kanan, lurus, ada ini tembok mentok Iya, ya. oh, yang warnanya merah, kuning, hijau. Kayaknya sih gitu. Iya, kayak rastemen nih. tahu. Iya. Tuh. Udah, Ngomong Pak, sebab makasih, jeblaknya Pak. restemen apa? Iya. Oh, enggak. Ya udah, Ini orang baru, Aye kasih hadiah Aduh, ya. makasih. Buat langganan, ini warung Aye. Ntar kalau ada apa-apa, Mpok Heti beli di sini ya. Nanti Aye beli-beli, Aye kasih-kasih deh. Ya nih, satu kerupuk-kerupuk satu. Bapak udah apa balik dagangan saya habis. Apa aja? Oh, ngaget-ngagetin, jauh-jauh. Sini Aye bilangin. Nyok, ini nih ya. Makasih, Pok, ya. Nanti warungnya, mampir-mampir lagi ya. Iya, Iya.